Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ааигәа иӡырнагаз жәларбжьаратәи апроект ҿыц «Гәыразыла» хырхарҭа хадас ишьҭнахит ҳтәыла анҭыҵ аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Раԥхьаӡа ус еиԥш иҟоу агәыҳалалратә ус рхахьы иргеит Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Гагрыԥшь» анапхгареи артистцәа қәыԥшцәеи. Москва иқәгылоз акәашаҩцәа қәыԥшцәа Кавказ ажәларқәеи Урыстәылеи рыкәашарақәа нарыгӡеит. Аиҵбыратә гәыԥ асценахь ианцәырҵуаз, ахәаԥшцәа напеинҟьарыла ирԥылон. Убасгьы аконцерт аҿы ахәыҷқәа имҩаԥыргеит амилаҭтә костиумқәа рӡыргара. Иара убас асценаҿ иқәгылеит ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа, урҭ инарыгӡеит аестрадатә шәақәа. Уи анаҩсгьы акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит асахьаҭыхратә цәыргақәҵа. Москваҟа русумҭақәа ааргеит асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа, дара ирҭаххеит ари аус ду аҿы рлагала ҟарҵарц. Ансамбль «Гагрыԥшь» Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы агәыҳалалратә концерт амҩаԥгаразы уахь рцара иацыз ахарџь рхахьы иргеит ахәыҷқәа рҭаацәеи Гагра араион анапхгареи. Фонд «Ашана» иазку акциа ианҳаҳа, ҳара мап ацәаҳамкӡеит. Ахәыҷқәагьы, ҭаацәагьы, саргьы ҳлеицәажәан, ари ҳара гәык-ԥсыкала иҳадкыланы, ҵакы иаанаго дырны ишахәҭоу имҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагеит. Гагратәи ҳадминистрациа ацхыраара ҳарҭеит, ҳзықәгәыӷуа ҳҭаацәа иҳалшоз, ахәыҷқәа ирылшоз гәыкала иҟарҵеит, избанзар аҵакы еилыркаауеит. Сара сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳконцерт анаҩс згәы бзиам ахәыҷқәа ирыхәаша ҳалҳаршеит ҳәа. Аконцерт ахыркәшамҭаз асценахь ицәырҵит агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥҵаҩы Беслан Шьакаиеи афонд адәныҟатәи аимадарақәа рзы анагӡаратә директор Есма Ҳагыԥҳаи. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит аусмҩаԥгатә аиҿкаара иалахәыз зегьы. Насгьы иазгәарҭеит «Гәыразыла» захьӡу апроект хықәкыс ишамоу Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа агәыҳалалра радыԥхьалара. Ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Гагрыԥшь» Москва рықәгылара иабзоураны ирҳау аԥарақәа зегьы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихыԥхьаӡалахоит згәабзиара уашәшәыроу Давид Лагәлаа изыхәҭоу ахәышәтәра дахысырц азы. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иахьа иааиз зегьы, иҳадгылаз зегьы, избан акәзар, урҭ рҩызцәа, ҳҩызцәа ауаа даара ирацәахеит, амҽхак ҭбаахеит, досу иара излаилшоз ала илагала ҟаиҵеит иахьатәи ҳахәылԥаз имҩаԥгахарц азыҳәан. Насгьы ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ахәыҷқәа ансамбль иалоу, избан акәзар иахьа дара аус руеит, аԥара иаҭныҵуа зегьы иаларҵоит афонд «Ашанахь». Агәасахьа змоу апроект асимвол ансамбль «Гагрыԥшь» анапхгаҩы Ҭенгиз Кагәбаа иҟынтәи илыдылкылеит аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» аҿы иаԥҵоу ахәыҷтәы хореографиатә студиа, иааирума ахаҭарнак Мактина Бибиаԥҳа. Амра Зарандиаԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.